npawg Taus, hluas nkauj xaiv khoom npawg Taus tuaj txog no, wb nyuam qhuav mus nqa txog tias qhib saib ha. Npawg Taus tus nkauj Hmoob xeev Khuam xa khoom tuaj rau npawg Taus no saib yog dab tsi os. Npawg Taus muaj tes, koj tsis muaj tes ha yog dab tsi? Thov mas, thov mas, kuv saib lawv xa tuaj, xa tuaj qhov twg tuaj. Xeev Khuam tuaj tiag, kim tiag, koj saib no laj qha 550 phav kij. Kim tiag, khoom na kuv. Ces hluas nkauj nyiam thaub xa khoom thaub. Kuv yog npawg Taus zoo nraug thiab na, yog tau hluas nkauj xa khoom rau, thiab txawj hais lus thiab txawj tham thiab. Thiaj tau txiv, dab tsi thiab thaub? Dab tsi thiab? Thau kiag los, thau kiag los lawv xa pom. Ua, nab hom vim phav. Ua, txawj vim phav. Ob lub diam, xiv dab tsi? Xim fab, xim fab thiab xim dab tsi, xim muaj los? Xim fab xim muaj kawg. Ib lub kuv thiab. Koj hluas nkauj xa tuaj. Sim sim muab coj, sim sim kiag tsw qab cas koj sim. Ua, me npawg Taus tus hluas nkauj xa cov khoom haib npawg Taus. Koj sim muab niag kiag tus koj yog, muab rau lawv saib hab yog lub khauj zoo cas. Lis tseeb, lub ko yog lub xim, xim dab tsi, xim fab a. Sim hab tsw cas qhia rau lawv hab. Koj hluas nkauj txawj xaiv tiag. Tsw cas hab. Sim kuv niag. Tus ntxhiab no, tus ntxhiab no tsw yam kuv lub saud. Tsw yam kuv lub saud tab sis mas nws tiv thoo ntev dua hauv no yom. Sim lub ko. Lub no tsw yam kuv lub saud, lub xim muaj. Sim lub xim muaj ko tsw cas. Tsw tav no li, tsis pawv, tsw tiag tiag. Tsw tiag tsis pawv li ha. Tsw ntev tiag. Lub xim xiav no nws tsw li, tsw qab zib, tsw qab zib thiab iab tsis tsawv. Hais tsis, lub ko rau kuv ha. Siav lug siav. Ua, lub no tsw qab zib tshaj los swb kuv. Kuv nyiam lub no, muab lub no kuv. Npawg Taus no koj zoo siab npawg Taus. Niam tij tuaj txog na koj ob lub nab hov, muab txiav qhov no xa nws saib. Ua ntawd kuv mam li thaij ob thaij dua no.